bwswk naithok tong bwle. Ei, phantok rani. Samungo thanani ang maisu chui hori. Nwng khe chui twlang nani hwnkhe de, ta se ang tuku musuwi sap sutra khe sajak tongmani. Nwng chui twlang de, ano ta sa di. Nwng khai, ang samungo thang brung brung no, nwng nok bukcha o sajagwi nwng tam khai? Nwng ba ani bihik se wngna bwle, bihik ba bwsani bwskang se sajagwi naithok khe tongna nango. Nwng khe nok bukcha o samni bagwi sajak nwng, burasa rokni bagwi de sajak. Ang burasani bagwi phano sajak hwno, jesni bagwi phano sajak hwno, nwng kamo thani rilak kha, oro kok ta sadi bisi. Ba, bini kok se khwnai naila. Nwng burasa bai nukhung khadi. Burasa bai no bwsa bwtwi khaiwi nukhung khai tongni nwng. Burasani bwsa phan gwnang, bikhumu gwnang, achayano. Thani, mai chui chui nahadi. Ang nok saro, phungni mai chama sada bai sebar ma chaya kho. Se, nasle mani, asai tongni nwng, nwng bai nukhung khana hinwi, ang o burasa bai nukhung khanani. Uff, pap, pap, pap. Tini khe tamni bagwi aswk satung tungkha bwk. Mwswk satungo samung khai mano. Domlai thano. O ma. Ei, biyang thaka. Tang mai juri phaidi ma baswk le. Mai da khursai tong. Hori bek. Akon khwna gari ani phantok rani. Ang sarigo nini bata tok bukur twi tongo duk. Moso hol tondi. Ang thangkha. Bukur mang bukur mang chariwi bahan khe waisa phano chariya. A bukur charmang charmang no ani saka bo bahan kwrwi kha. Bukur mang sini tong sio. O bwrwi phantok rani ba tamo su call khaina ano lekha hino. O bwsai samungo phaiya khuna ta. O, ikle phaikha. O, nwng phaikha? Eh, sobai khe da thapa. Do ako norok samung khlai lagi di. Ang kaisa jaga thang phaikha do. Eh, dokon, dokon, dokon. Thang, thang, thang. Eh, eh, eh. Ani bwrasa sabo, ani bwsai sai se maya ko. Nwng asai tong di, nini tok bukur cha chawi ang nwng bai tongnani hinwi. Tabuk ang tei tok bukur chaliya, tabuk ang bahan se chasinai, tabuk ani bahan no call khaigana ko ani bwrasano. Biyang thaka phone. Phone khaigana ko. Hello, ani bwrasa, nwng bo jaga? Ani bwsai kwrwi tabuk phaidi, kamo thangkha. Nini bagwi ani mwkhang milik khe tonikha randa riwi. Tang sok paidi. I, i. Tonikha. Ani phantok rani, ang nono bwswk si khatangkha o dui dino. O dui din ani bwsai samung se thaliya, ang mwkhang nono ihin si maliya. O dui din nono nukya oi. Ani bwkha bwswk si tekto nakha, bwswk si kosto wngkha. Ha? Nwng sai da man. Nono nukya oi. Ani bwkha bwswk tongthokya. Nono ang salsa nukya hinkhe, talsa nukya hai se ma tongo. O ani phantok rani. O rangchak. O leksukha. Achuk di, achuk di, achuk di. O yakung tom norm du kapijak ting tongkha. Moto mani chi. O ani bwrasa, nwng ani bagwi rangchakni mala rina hinmani tuda tukha? Tukha bwle, ang nini bagwi rangchakni mala dui din ni swkang no ang pai toni rikha bo. Phaimaya wngmani bagwi se nini totra o ang situgulni je nungmang nungmang no akhai suka. O rangchak bwswk si naithok, bwswk si kuchuk wng tong. Ang nono bo kani rikha hinkhe nwng chengkharok hai khe chungwi tongnai. Chengkharok le khikrok si chungo, nwng le pura bokhorok si chungnai. Phaidi ang nono kani riwano. Turi nwng kani na nangya, ang kani harano. Ani bwrasa nwng ano aswk da hamjak, pala sukong. Ang nono hamjak khe, tei sobno hamjaknai hino, nwng ta lachi di. Ang bo teibo lachi bwlai, nwng lachi phunukha hinkhe, abo si nono, nini bwsai nono tok bukur charimang charimang, bukur mang si wng tong si nwng, bahan si khaliya. Yang khai mung khai phantok rani bo. Bahan si kwrwi hukni phantok hai wngwi tongo. Ano naina ba, ek phosla, bohok bai, bahan bai, bukur bai, baja chabo thogo, mosdeng chabo thogo, chahwi chabo thogo, ang jotono thogo. A bukur hamjakliya ni bagwi no, bahan hamjakma bagwi no nono hamjago, nwng le bahan gwnang ya diba? O tongthokmani, bwkha kajilika. O tongthokmani. Uff, bwsarok sakrok bai suka. O bwrasa. Oro sakro bai suka. Basai nwng oro o thapa jora no phaima nukmani ta hwnna bagwi phaijak. Nini dara to bongoro kam khai de ba, hwnkhe ba manwi pokjak hwnkhe nahadi hinwi dagi rohorjak kha po, hwnkhe nahana phaikha ta. Pa, manwi mungsa twlangna phaima da amswk lekha. Pa, basai nwng abo le bejal tongna. Tam bejal wngna tong, bo hai se hwnkhe ba nanglai maya hwnkhe manwi hao khilai rikhe borok bo khosai twlangna thwngwi kisa lewi thangkha ta. O, amtwi da basai. O, basai twi se phai tongkha, ang twi narwgwi gana do. O, twi phai tongkha, ang bo twi narwk gana. O khangrai hai bokhong nukhung ang tei tongmaliya, kerang bokhong nukhungo tongwi masa su, liklupa liklupa khai tongma sao ang aro thangwi. Je tongma jotono sap khe twlang thangbainani. Tamno sap khe twlang bainani tamno? Ri rok thebwi ta ani bego dabai khe nwng abo? O, kuni ya, o ri hamya tongmano jotono sap khe thebwi dai tonbaina hinta bego. O, dokon ang samung thangna, o samungo paya kho, tini le paya no hai ma tongo. Thani, maisu chukadi. Dokon. Thani. Hai le tini khai kok bang le abla twlang di rok hwnwi. Bahai khe waisa dagi chama bai thangkala. Akon bihik bwlwi. Sal bwswk le khasiya tongnai hino. Ba, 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 mo bisima bo tamo aswk saka. Hai le tini le miyan se satung tungliya do. Aw, watwi wanai tini. Mo ri bo kangsa no kangsa, kangsa no kangsa. Aboni samung khainai borokni ri bwswk le swlai mana hino. Oi, biyang thangkha machu today? He. Oh. Akon. Miya to tok bukur twi chari kha nono. Tini khai ano miya sai horo. Da bontha tini bini nokni pun rathana kok. Bukur set langni hin tongo. Kom khaino hona pu. Ganga ang aswk tongsa twi hen hwnwi. Nwng khaina srangan ble. Srango. Ang sai mano bukur khe nwng tamo se hamjak. To kok kwrwi moso hul tondi. Thaka do. Do. Kaham naithane. Aw, tamo na de om ma. Hok thanga ba sakha. Ani bwrasano call khaini gana ku. Hello. Ai bwrasa nwng bo jaga? Tini watwi bo wathok wathok sal hamya. Ani bwsai datin phai mano kamo thangmani. Dat phaba phaidi. Toni khe tabuk phaidi. Phaijano. Pa, tok bukur chai chai tong phano ani mwkhang le milik wngwi tongo. Am bagwi no ano ba ani bwrasa ba aswk hamjak twi kobor kobor khaiwi. Phantok rani, ang sok paikha, phantok rani. Ang sok paikha, ang sok paikha. Te mai kai. Khok hui malai tongna muchung liya. Ang nwng bai tei khok hui malai tongna muchung liya. Ani bwrasa thapa joran, ang nwng bai mang tongna muchungo. Ani to ban phantok rani. Ani bukha kasi kasi jao kha. Ayo, jotor kri ani bwrasa si singla jao kha. Ling suka, ma, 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 ma. Energy khatam. Bai ma tongkha. O ma, ani bwrasa nwng tamo se hile? O ma, rangula si twi tongna le, amo bagwi hiligo ta. Omo rangula ya diba, amo bagwi si hiligo. Amo oro si hiligo ni da. Te bar baki khe helek mangsi. Ling suka, amo sai chila kurikha. Akon, kaisa kok. Ang to ani bwsaino yakarwi nwng bai thanai tongkha. Nwng ba ano hasi khusi rok khai to tonino. Asai tongdi. Tamo toniya wngnai ba? Kaham khe toninai ta nono ba ang bo. Dokon himsidi, ta swkang bwsai phaiya nwng. Nwng ni nokni rangchak, rang puisa rok dabai kha? Jotono dabai kha eko. Dokon himsidi. Himsidi. Himdi, dati phapat. Himsidi phadi. Himsidi. Himsidi. Doka soi krung na akon. Ha? Doka rok. Doka sona nang haida. Sona nang ya, mora nok no. O bera no miya bahai khajak liya koroi thangka. Hai basi norok boro thana sa, norok bo buai buai nanglai se maya phubula da thapa bai. Ang tai hokni phantok chai maliya, ang tabo ek phosla phantok se mosna khai chai sinani. Ang tai phaliya, nini dara sari sire. Hai tamo hwnma kok la obo borok ba khalai si thagwna bwla. La la la. O Phantok Rani, pun bukur tukha. Baire no hor musung phaidi, gorom phuile ma sao. O, mane khabrang te, ni bera khabai ko da? Khabai ko bwle dara. O. Oi Phantok Rani, bag tlang phaidi. Hai dara, basui ba nogo sikiri bwle. Hai bor thangsa ni basui. Basui no ba da thaba bai se khar thaka bwle. Khar thangma nugo. Yak rom laiwi. Tam hen? I kubui no. Thapa jorom bai de khar thang? I yak romwi thangma nugo tabuk no. Tai phailiya bo hing cycle lango. Bwtwi khe yak romwi thana se. Buai buai jwk se kwlai bwle nang si maya. Ang bo abono swngwlwkha abo se ang tai phailiya se hin sao hwnkhe ang tang khaina tongla. O. Aboni bagwi no tal juda thwk samungo thang burung burung no tiyar khaijak. O lama o bo thapa sora malai malai o. Mane khaprang di nwng kubui da kok sai to? I kubui no dara. O nogo se hap ma nai nai. Ei Phantok Rani. Phantok Rani. Hai. Nogo se kwrwi bwle. Mane khaprang di boro thang nwng sai da man. Ang saimaya dara boro thana hwnkhe salaiya. Tok bukur pun bukur chari chari bwsak miligri naithok roro khai toni mani ang ba buini bai toni se o thapa soron bai toni se ang ba. Ba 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 ba. O thapa soron bwrwi sikla naithok naithok nukliya da bo buini bihik bwsano bahai khe luk nang tlang kha bo. Da dara nwng kamo thaka hwnkhe no thapa soron phai phaiwi daily nong oro phaio. Hwnkhe ang tam khaina ba ani pun bukur sa phuina hinu. Uff. Boro thangkha ba cycle ya da kisa phano. Cycle ya, o swkang bo thapa soron phai thang paio, nong oro hwnkhe ang swngkha. Wngko, tahina phai hini basina swngmani, nini bagwi se kamni manwi twlangna haio hin sao. Ba, aswk da soitan o thapa soron. Ba, bo dara swklai ble, buai jubai nanglai simi bo bahai khe bihini twlangkha bo mahai khe. Ang tak tam khainai. Wan bihi go ko ani, Phantok Rani. Nwng boro thaka. Nwng boro thaka. Do mane khaprang tini bachai no kisa kolok pan khaini gidi. Boro thaka. O han Phantok Rani nwng boro thaka. Ui, ko phano bi kharjaknai. Cameraman joldi focus karo. Dara nono lamsogo chini Khalaima TV o. Sabo norok? Chwng Khalaima TV ni media. Media? Eh. Ba. Thapa o akrang sogwi thangmai bahai ma mahai. Norok samni bihik sam bwsai khar tong nogo bahai simi nai do. Chwng abo mangsi naituk tongo. Hingke no oro ang kok saka hingke ani bihik ta phai kiphil. Kiphil phaio. Tamrok khaina no ba. Kok thai thai sari ta. Tei? Tei ko chwng swngkha hingke sari. O short film rok acting da khai phunukna nangno? Acting khai phunuk di. Nango na? Joto nai kharma rok phunuk ta. Are khe dang no. Ungku, ungku, ungku. Bwrwi khar thang abo rok phunuk di. Sao sing na do. Ni do, do. Ni do, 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 do. Kana hangka chuksa na thang nang ble. Udang kho cameraman a. Wngkha dara, wngkha, wngkha, wngkha. Wngkha na ble? Dogon. Dara nini bihik kharmani bahai ma tongkha. Wngkha thangkha? Wngkha. Ready camera action ni ta? Oh, cameraman dara focus khai giri. Puila tu sini. Dara nini bihik kharmani bahai ma tongkha. Ani bihik kharmani. Ang tini dunia khasi kam mai ma tongkha. O ani Phantok Rani no nang tam khaya tongkha, to nang tam chariya tongkha. To bukur pai chari o. Pun bukur pai chari o. Bwsang miligri naithok ri, i ton toni. Ang bo buini pada toni se. O thapa soron musuk bwslwi. O thapa soron musuk bwslwi. Nwng bai ni buai juno khoklang thaka. Nwng ni buai jubai nanglai si maya ble noro. Nwng ani bihik no gana achugwi naisik tongna buje tla. Tamo maya, tamo maya. Ka ani bihik no kiphil pai di. O thapa soron musuk bwslwi ani Phantok Rani. Ang phai bithi chai thasina. Phai chai thasina. Current thang thasina. Hayo ko, hayo ko, hayo ko, hayo ko. Ani bihik no pai di. Hayo, hayo, tamo, hayo, tamo. Chwng kari wono. Nwng thaisi thaini kok sana badara. Ani bihik no pai di. Ani bihik no pai di. Tang kisa kisa khwnamani khe nwng tok bukur mang chari himla ha. Tok bukur mang chari himla ha. Pun bukur ha. Ani khwnam. Rang kare. Tok bukur chari phano ang kusi yak toka toni ple. Ate hin khwnao ta. Nang paran borok sao. Ang current nang pita jina. Ayo, current tanang puri, current tanang puri. Ani bihik no ri paje, ani bihik no ri paje, ani bihik no ri paje. Abo tam kubui da. Tok bukur chari maro. Nwng khanai bwrwini tam kwlai? Ang khanai bwrwini bukrang jwk kwlaio. Nini dara hai kok saimaliya. Abo nwng thaisa thaisa sai khwnarwi gwnai. Iko, ang oroni bera khai tong phuru o thapa soron ani basino twlangwi khar thaka. Koita o khar? Koita o, koita o, ang bo sung gori time naijak ya, tobo ang oro bera khai tongo, twlang phuru o ta. Nwng kisa phunuk da mano bwrwi khe khar thanga? Yak romwi ahai kheno piri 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 khe khapurum thanglaio. Oh. Hingke tabuk nwng nini bachwi tisa phaiphikhe narwkna da? Narwkliya bono tei o nukhungo bo teisa kaphikai. Gusi ri usi waisa bwkhnai sachigwi ri honani bono teisa. Nini idea rok bo jaga rogo thangna? Ang bo idea rok le aswk saimanya, boro bo thangkhwna. Hingke nwng tabuk nini bachwini bagwi tamo sana muchung? Ang bini bagwi wngsukno sana muchungo, o phantogra-ni o nukhungo teisa kaphai bo, bono gusimang riwi tigis, tigis, tigis khe bwkhnai sachigwi waisa lathi thungsa riwi bwtharsinani. Amsukno sana muchungo ang bini bagwi. Dara, nwng nini bihikno bwswk maya khe tonmani? Ani phantogra-ni no ang bwswk maya khaimani. Ang juta kaya karwi se bono juta kuchuk karna bagwi. Ang juta kaya tongna ble. Aswk khe maya khe tonmani. Hingke thaisa thaini kok saida mano bachwini bagwi. Ang so sana muchungo phantogra-ni nwng bahai khe ano maya khe thaka. Tok bukur, pun bukur, apus khai tele se mui thoya bai mai chariya, mui kothoi mai chari tongo. Teisa phaikhe nwng narwk phina da? Ha? Teisa phaikhe narwk phina da? Asai tongdi. Thangwi yakni pai yakni nangkang swi hanta chanai ang borok hanta khe tei chaliya ang nahaliya ang karon ang thwi thaisina de. Ayoko, ayoko. Karon nangwi bahai khe chalai hino. Tongori, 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 tongori. Bahai khe chalai karon nangwi. Tongori, bejang thaka. Tamo? Des, des. Kupri dikha bole. Teres tamo bwla sa. Sidi si kupri dikha camera kaliya na bole bo. Kaka. Tari di do. Yes. Tari di. Abo ko mai. Live begena phacha. Tongori. Live choli tongo, dara live, live. Live choli tongo. Dara.